Yo, yo, yo. What is up, guys? Guys, give me another reaction. Move. Today, guys, today, Jamal. Yeah, man. Jamal Dunceman one. One Jamal Dunceman, man. With New Year. Yes. Cypher music video. All right. Jump in one and see wah gwaan. Skipper Dan, big up yuhself, G. Big up Dan, big up yuhself, big up yuhself. Go! Skipper, Skipper Dan, not Skipper. Skipper Dan Records, big up. Skipper Dan Records. A 3 9. Yeah, three, man. Three, three. Chairman. This is fi di new year, yeah? Yuh haffi just be a true believer, not a new believer, yuh know? True believer, true, true. Not a new believer. Yuhself, believe. Yeah. This is fi new year. A house and land and property. Nah tell di youth dem bout no liability. Invest inna yuhself, dat a longevity. Enough nah go like yuh 'cause yuh have ability. Mi did know. It nuh dunce. Dunce is a lifestyle. And him slogan dat. It nuh mean seh him literally dunce. Him done tell dat already. Man seh fi di new year a investment him a tell di youth dem bout. House and land and property. Yeah. Him nah tell di youth dem bout no liability. What is a liability? A car, a beast. Yuh buy a beast fi 20 mil, yuh drive it outta di showroom and reach down di road, 2 mil off it already. Facts. A 3 9. Him nah tell dem bout dat. Yeah, man. Chairman. This is fi di new year. Man done tell dem seh work and tek yuh money, build house. Yuh haffi just be a true believer, not a new believer, yuh know? Bumboclaat. Salute. Yuh haffi just believe inna yuhself. Salute, Dunce. Teach di youth dem, yah, mi G. Yeah. Again. This is fi new year. A house and land and property. Nah tell di youth dem bout no liability. Invest inna yuhself, dat a longevity. Enough nah go like yuh 'cause yuh have ability. Mi did know mi haffi rich from mi a go Magatti. So mi work and believe and mek all a dem see. No Man seh him did know seh him did haffi rich from him a go a school, which school? Magatti. Him did know dat from a toddler time, so a nuh nothing, bro. A nuh nothing change right now. Him better live out what is expected of him from himself. Bumboclaat. Dunce. Yuh haffi just be a true believer, not a new believer, yuh know? Yuh haffi just believe inna yuhself. Believe. Yuh have certain man, when dem sing bout money, yuh can see it, dunce, yeah? Yeah. A house and land and property. Nah tell di youth dem bout no liability. Yeah. Invest inna yuhself, dat a longevity. Enough nah go like yuh 'cause yuh have ability. Hold on, something bother mi. A house and land and property. Nah tell yuh. Hold on. Just believe inna yuhself. Believe. Yeah. This is fi new year. A house and land and property. Nah tell di youth dem bout no liability. Oh, Skipper. Okay, okay. Because mi a seh, yo, how him a talk di man for? So, a Skipper Records. Invest inna yuhself, dat a longevity. Enough nah go like yuh 'cause yuh have ability. Mi did know mi haffi rich from mi a go Magatti. So mi work and believe and mek all a dem see. Nuff a dem never believe till mi drop di entry. A so Dunce learn di lesson seh people envy. Yeah, man. Nuff a dem never believe until dem start see it wid dem two eye. Dem start see it wide out eye, cyaan see eye a look same way everybody a look. At dat time dem seh, yo, di man seh at dat time him know bout dem ting yah. Listen. Nuff a dem never believe till mi drop di entry. A so Dunce learn di lesson seh people envy. Dem envy. No work, no hard, dawg, a mindset. If yuh lazy, hungry, mek appointment. Yuh see it? No work, no hard, mi G. A mindset, a yuh mindset, bro. Get up and go. Get up and go. Satan will massage yuh. Big up di G pon TikTok who seh dat. Yeah? Yeah? A mindset, bro. No work, no hard, dawg, a mindset. If yuh lazy, hungry, mek appointment. Okay, I can mek appointment wid yuh. Gun nuh mek yuh violent. Since lately, money making a silence. How much yuh feel fi yuh apartment? How much yuh worth? How much yuh bargain? Nuff. How far money done inna di bar dem? Gruff. How nuh no weed down? How far money done inna di Yuh bargain? Nuff. How far money done inna di bar dem? Gruff. How nuh no weed and one blem? How far money done inna di bar dem? Gruff. Yeah, how nuh no weed and one blem? Move yuh bloodclaat. No blem. How far money done inna di bar dem? Gruff. How nuh no weed and one blem? So yuh see fi di new year a comment. Focus pon yuh dream, 'cause dat cyaan dead. Yeah, man, yuh dream cyaan dead, man. Focus pon yuh dream fi di new year, 'cause dat cyaan dead. So yuh see fi di new year a comment. Focus pon yuh dream, 'cause dat cyaan dead. Poor life nuh sweet, it feel torment. More life, mi G, put up yuh guards dem. So yuh see fi achieve, yuh haffi scan bed. While companion sleep, mussi nuh want bread. Listen. While companion sleep. Must see nuh warm bread. Yo, DJ a chat some bloodclaat ting, yuh know, dawg. Yo. So yuh see fi achieve, yuh haffi scan bed. While companion sleep, must see nuh warm bread. Listen mi song and feel mi retarded. Last year gi mi a GLE, yuh see fi di new year, a house and land and property. And seh last year gi mi a GLE, which him got now. But yuh see now, yuh see fi di new year, yeah man, wah gwaan? Last year gi mi a GLE, yuh see fi di new year, a house and land and property. Nah tell di youth dem bout no liability. Invest inna yuhself, dat a longevity. Nuff nah go like yuh 'cause yuh have ability. Mi did know mi haffi rich from mi a go Maggotty. So mi work and believe and mek di whole a dem see. Nuff a dem never believe till mi drop di entry. A so dunce learn di lesson seh people envy. Dunce, bumboclaat. Mek yuh money. Tek yuh money. Buy up, buy block and cement and steel. Yeah, man. Nuff a dem never believe until di G drop di entry. New year. Bumboclaat. Beast a ground. Wax. In the new year. Yuh mean, Jay? Live yuh bumboclaat dream. From Maggotty yuh a tell dem seh it a go happen. From Maggotty yuh a tell yuhself seh it a go happen. See it deh now, it happen. Who fi vex? Eh? Yeah. Skipper, big up yuhself. Yeah, man. Skipper, big up yuhself. Bad. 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 And a di right ting di G a tell di youth dem. Fi di new year, a deh so wi deh. Jamal, big up yuhself, man. Big up yuhself, bro. Mi glad how yuh a teach di youth dem di right. Yuh see mi? Big up yuhself. Yeah. Production team, big up once again. Let mi know wah yuh think bout da one down inna di comment section. Still, I'll be down there, as always. I'll catch you guys down there.